Bonjour, bonjour tout le monde qui regarde Kanal Austral. Aujourd'hui, on est dans la ville de Trois-Lettres, Saint-Leu. Sodi, oui. Aujourd'hui, on cuisine chez l'habitant. Kanal Austral s'est déplacé. Donk, néna mésyé Odji. É madam Odji. É madam Odji. É 353 chemin du Buisson. C'est ça, ouais. Dessous la route Tamarin. Et là, aujourd'hui, qu'est-ce que tu vas cuisiner pour nous ? Je vois là, il y a déjà... Il y a le boucané. Boucané. Il y a saucisse. Oui. Il y a le chou de banane. Oui. Il y a les carottes. Oui. Et il y a les tamarins pays. Tamarin péi, sé tamarin d'Lind. Tamarin d'Lind, alor. Ouais. É apré, néna le mang. Rougay mang. Rougay mang. Ouais. Donk, le boukané, kosa i vien dedan ? Le boukané, mi sa mèt avèk le shou de banane. Shou de banane. Shou de banane, sé sa, hein ? Sa, shou de banane. Dakor. Mé solman, i fo gingn le kui dedan. Ok, ouais, ok. Ouais. É mi voi na sosis osi. Sosis, oui. Sosis, mi sa mèt avèk le tamarin. Le tamarin. Voilà. Koman le grin sa i lé ? Le grin sa i lé konmsa. On épluche konmsa la. La, i anlèv le ti pépin dedan konmsa. Oui, dakor. É voilà. Dakor. É sa i manz konmsa osi, hein. Ah ouais ? Oui, oui. Dakor. É mé lé bon. Avèk sa, on pé fé la kol, la kol tamarin. Oui. É mintnan, mi invant in kuizine avèk le tamarin. Dakor, sa marsh. Ok, bin, ni atann, nou gard aou koman sa fé. Apré, mi sa fé in rougay mang, karot. Mang é karot. Mang é karot, mé dakor. Bin, lé bon. Sa gard aou koman ou démar. Alé, nou lé parti. Oui, alé. Par isi, nou na le fé de boi, alor. Le fé de boi. Le fé de boi. Ouais. Nou lé dan la natir la, hein. Sa souf ali. Gard bien kan le fé de boi. I pèrd pa le tan, hein. Alé, parti la. La, lé parti la, voilà. Alé, larg marmit dési. Konmsa, li lé ankor pou moin. Sé bon. Bon, voilà. Sa kèl boi sa ? Hein ? Hein. Sa sé in Gouyav maron. Non, hein, sant Ékos. Koman koz, gouyav maron. Non, sa té mèt dan le mayi lontan, koman koz sa ? Pou prézèrv le grin. Non, mi koné pa. I fo, anfin, i mèt dan lalkol. Ah, lékors la. Le poud, lékors tout la. Dakor, dakor. Sé pou tir doulèr, sa ? Sa sé pou tir doulèr. Sa sé pou tir doulèr, sa. Mé le non, koman ou apèl ali, ou ? Moin, kan moin fine fé mon fé, la sann, mi zèt zamé. Oui. Mi ramas tout mon sann, oui, mi fé la sann pou tir doulèr. Dakor. I tir doulèr, i fo mèt ali dan dolo avèk in pé de sèl. Oui. Épi, si néna in pé la bom, ou mèt dedan pou tir doulèr zenou. Dakor. É apré, si néna doulèr sou le pié. Dakor. Voilà. Parske lontan, mi té pas bonpé de pomad si moin. I fé la pomad anflam amoin. Dakor. É la, ma trouv in solision pou li, sé. Sa lé natirèl. Lé natirèl, sa. Bin, lé bon. I pèrd pa rien. Lé bon, voilà. Demoun va ni rod de boi la, koi. Ah, alé, oui. É sa, sé in boi spésial, sa. Ouais. Kouzin. Kouzin, ouais. Ouais. Zordi, li fé in ti rosèt avèk nou isi. Sé koi son rosèt ? Son rosèt, sé pat koshon. Ah, dakor, dakor. Pat koshon. É pat koshon, sivé pat koshon. Sivé pat koshon. A la kréol. Bin, in instan, na gard, na gouté, apré na di aou sé bon. A sa fason. A out fason. Lé bon. Ouais. Pa de sousi. La fason Sin-Lé, alor. Oui, parèy. La fason nout zansèt la fé. Bin, la fason tradision nout papa, nout momon la, voilà, sa lé bien. Ou fé de boi bien, bien fé, fé gaz. Ah, moin, mi fé fé de boi, moin. Fé de boi méyèr, méyèr, ankor méyèr. Dèrièr, na fé de boi fine préparé pou ou, nana boi kanv, boi lanson, aou shoizi. Lé bon ? Ouais, sa, trouvé. Talèr. Aparaman, ou sa prépar in ti zafèr é, bin, tout le moun li sa aprésié la fason sa lé dékoupé. Sa, sé in travay de pro, sa. Sé fé a la mashine ? Sé fé a la mashine. Ah, i fo travay dan in bon striktir pou gingn fé sa konmsa. Ébin, moin, mi travay labatoir de Sin-Pièr. Oui. Bin, lé boushé de métié. Dakor. I fé 27 an mi fé le travay. Oui. Bin, moin, sé in gars, ma apri le métié su le tar. Dakor. Bin, moin lé dézosèr de bèf a la baz. Dakor. É apré, ma pas koté por. Oui. É sé pou sa mi voulé prézant azot in ti produi péi. Oui, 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 oui. Épi, sé in ti rosèt, koman dir sa, sé le frui de bann agrikiltèr, bann zélvèr La Rényon. Dakor. Nou mèt nout, koman dir sa, nout produi anlèr, nou éséy fé in ti kari, Sa, nou koné sa i sort, nou koné dé par, moin, mi koné par ki lété élvé, tout. Dakor, li néna in kart griz, nou va dir. Li néna in kart griz. Li néna in suivi. Oui, li néna in suivi dopi dan le park ziska dan lasièt. Dakor. Bin, ékout, nou va suiv osi zordi, épi nou va voir kosa i donn a larivé. La, pa de sousi. Alé, OK, mèrsi. Talèr. Talèr. Oji. Oui. La, nou voi ou la fine démar ali. É ladan, nou néna... La, moin néna mon tamarin, mèt pou kui. OK. Mèt pou kui, moin, konmsa, kan na pa, lé pa tro dir. Oui. Ladan, moin néna mon boukané. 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 É la, moin néna mon sosis. Sosis, dakor. Voilà. Bin, nou suiv lévolision, koman, lé étap par étap, OK ? Ouais. Ah, dakor. Sa kalimé, sa kalimé, i apèl sa ? In ti kalimé. Ouais. Ti kalimé, bin, ti kalimé péi. Péi. Ah, péi. Bin, avan, té in tiyo Kanal 21. Mé la, oui, konm i travay pi avèk. Mé la, oubien in ti bout banbou. In ti bout banbou. Bin, ah, bin, lé bon. Bonjour, bonjour, ce sont des touristes qui vivent en métropole. Et toi, tu es le fils de Daniel ? Exactement. Daniel, Daniel. Ça même. Ouais. Et madame ? Sa copine. La copine. Ah, après, juste son nom, c'est Nani, hein, Daniel Palaye, hein. Nani, Nani, enchanté. Et de quelle région ? Une sorte de côté Montpellier. Montpellier, c'est joli là-bas. Ça même. Ouais, dans le sud. Et alors, aujourd'hui, tu viens pour l'émission de cuisine de ton papa ? Ouais, on m'a entendu parler parce qu'il fait des mélanges un petit peu, ben, pas trop connus. Et du coup, oui, il fait des bons goûts en général. Ben, voilà. On y voit ça, quoi. On y goûte en vrai parce que tout le monde est à distance. D'accord. Et toi, ton prénom, c'est comment ? Moi, c'est Jonaël. Hein ? Jonaël. Monsieur Jonaël, ancien gardien de but. Ouais, hein ? Anciennement, ben, ça même, ça même. Et ben, on m'a dit que tu donnais des cours pour aller sur TikTok. Ouais, ah oui, sur TikTok, ouais. Et le nom, c'est Jo N Tips. Donc, pour regarder, si tu veux. Ben, tout à l'heure, on va discuter un petit peu là-dessus. Ouais, mais bon, pas de souci, pas de souci. Merci. Bonne journée. Allez, bonne journée. Derek, marmit la lé sho la. Ah, ah. Sa va y alé la, alor. I sort konbien pat koshon la ? Konbien d'tan a pé pré ? 2 zèr é dmi, omoin ? A pé pré 1 èr é dmi. Mé bon, fé sa va dousman. Dakor. Mé lé bon, nou suiv la kadans o fur é a mezir. Apré, in ti pé. Alé, talèr. Alé. Bon, dot pèrsone, Guy Noël lé arivé. Bah oui, sa fé in ti kuizine. Apré, nou na Martin, ke nou prézant pi, tout le moun i koné ali. É isi ? Avery. Hein ? Avery. Avery, dakor. EON. Dakor. OK. É Guy Noël, kosa ou sa prépar pou nou zordi ou la ? Ben voilà, ben, ti kari poison. Nou té prévi in poison zinzanm, mé la, mi fé in kari, tousa, voilà. Dakor. Koman i apèl poison la ? Perroquet. Perroquet. Ouais. Dakor. Fé masalé sa ? Non, in kari sinp, sa. Kari sinp. Voilà, voilà. Dakor. Oui. Ben, sa, i sa vit sa, i bat vit sa. Si, la, i arèt pou dékal in pé, apré nou asali, mé tout pou fé kui, fo pa mèt dolo dedan, lès kui trankilman. Dakor. La, ou na dé kaskèt zordi, kuizinié é mizisien, sé sa ? Ben, i éséy. Ben, koman sa, i éséy pa sa, koman mont vélo, parèy, zoué la mizik, parèy. Ah oui. Hein ? Martin, parèy, aou zordi. Ben, mé la, mi akonpagn. Fé pa la kuizine, ou. Konm dabitid. Fé pa la kuizine. Ah non, mi èm pa tro, mi gingn pa tro fé la kuizine. Manzé, manzé, sa va. Manzé, oui. La gard aou zoué la mizik talèr. Lé bon ? Oui, lé bon. É apré, an mèm tan, mi voudré osi dir Dani, remèrsié ali pou la zourné zordi ki lé organizé. É mèrsi Kanal Austral ki lé la avèk nou, i donn anou le potansièl de fé le kari zordi, fé la mizik, tousa. Sa fé plézir anou. Dakor. De tout fason, sa, sé nout bann tèm, sa, Kanal Austral, la mizik, la kuizine, apré in ti pé voyaz, tousa. Dakor ? É apré, ou koné, mi fé in ti big up osi pou la fami, pou madam, é la fiy, bèl-fiy, é mon zann, é mon garson lé la, la, ti zanfan, tousa. Dakor. É apré osi pou in bar Sin-Lwi, mèm an plis, sort Sin-Lwi, sé in bar, mi gard le non dési parske Café de la Place, de la Place Saint-Louis. Dakor. Banna i suiv Kanal Austral bokou. Oui. É banna di amoin fé in big up pou zot zordi. Mé fo big up. Mé voilà, in ti big up, in big up pou Kanal Austral, in big up pou le bar de Saint-Louis laba. Dakor. Place Café Saint-Louis, voilà. Mé mèrsi, nou va suiv lé zétap. Voilà, nou suiv fé-a-mizir. Alé, talèr. Mèrsi, alé. Ah, ah. Komans èt roz, li, la. Ah, i komans gingn in ti pé la koulèr. Oui. Ah, moin, mi èm pa kan la pat lé blan, moin, mi èm kan la pat lé bien frit. Dakor. Bien rozi, ali. É kèl zépis ou mèt prinsipalman ladan pou done la koulèr sivé ? Bin, la koulèr mèm la, la, nou fé frit ali bien. Oui. Apré, mèt in ti teknik, mé lé jan i èm pa tro sa, mé mèt in ti fon siav, pou done in ti pé de koulèr. Shakinn i kuizine sa fason. Bin, lé bon. É nou, nou rogard ali fé-a-mizir. Sirtou la, ou na in fé d'boi. Ah oui, i done bien, la. Ah, i done bien, la. Noël, voilà, nou lé ansanm. É zordi, tu vas nous parler un petit peu de ton activité principale, c'est sur TikTok, c'est ça ? Ouais, c'est ça. J'écoute, hein. Ouais, bah, du coup, mi fé dé vidéo sur les réseaux sociaux, pas que sur TikTok, sur tous les réseaux sociaux existants, YouTube, Instagram, TikTok. Et mon but, en fait, à moi, c'est de... Regarde la page en même temps, c'est ça. D'accord. Mon but, ben, c'est de passer des astuces de tous les jours. Donc, pou fasilit le kotidien, na plin de ti shoz nou voi pa. Oui. É ben, mi mèt an avan. Sétadir, mi tèst ali. É omoin, demoun i koné si lé vré, si i marsh, si i marsh pa. É voilà. Dakor. Mé la, nou voi pa bien sur la télé, lékran. É donn anou out sit TikTok, sé koi ? Ouais, ouais, bon, c'est Jo, donc JO, point AND, and, et point tips. I vé dir, en gros, c'est Jonaël, oui, c'est mon prénom. D'accord. Et ses astuces. En gros, c'est ça, là, en anglais, c'est pour ça. D'accord, ok. Et normalement, ça te rapporte quoi ? Ben, après, ce que vous dire que rapporte à moi de... Voilà, financièrement. Financièrement, bah, après, c'est comme un travail, donc i dépan, si mi fé dé kolaborasion, i dépan si lé vidéo i marsh bien, mé an tou ka, ou lé péyé o vu, oui, é i dépan sur kèl rézo, sa va, voilà, i se pass. Mé an tou ka, voilà, i pèrmèt amoin de viv, de péyé lé faktir, de, voilà, é sé vréman in travay a par antièr. D'accord. Ben, merci, merci pour tout ça. Ouais, avec plaisir. En tout cas, merci Kanal Austral. Vraiment, c'est une bonne chose et voilà. Merci beaucoup. D'accord. Ah, la nou démar lé zépis la, alor. Oui, la fine bien roz. Dakor, i voi ali la. Ah, la shanz la koulèr, li. Ah oui. Li té blan talèr la. Ben. Bien roz, la, Esther mèt son ti zépis, trankil. Ah, lé zoli, hein ? Lé zoli, apré, mi koné pa si lé bon, hein. Non, le gou, kan, la, a la vi, kari, koné si lé bon, koi. Lé vré, néna i di aou sa, i di aou koman, kan ou rogard le kari, i di aou si, voilà, si lé bon, lé pa bon. Ok. Konm di banna, ou néna in èy d'èkspèr. Ben. Mèm pou mon poiv. Moin néna in pié poiv la kaz. Oui. Mé di kou, mi pran... Ou fé sèk tout ? Mi fé sèk. Kan ma bezoin mon poiv vèr, mi pran mon poiv vèr. Dakor. Kan ma bezoin mon poiv sèk, ben, mi néna mon poiv sèk, mé pa, dakor, mé pa konm di banna, konm le grin lanson, si ou vé bien. Oui, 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 moin, sé kan i di vré poiv, sé poiv. Dakor. Oui, oui, fé. Mé ou travay dan por, la mi voi dési out t-shirt, in gro logo Bèf Péi. Eh, Bèf Péi. Ben oui, in ti koukou pou Charles-Émile Hugo, oui, é Olivier Robert, aktièlman prézidan de, konsèrnan le bèf péi a La Rényon. Ah, dakor, dakor. Ben, mèrsi. Épi pou le por osi, mi tien osi a dir, pou Yannick Grondin osi, oui, mésyé Senassi, bann prézidan aktièl sur la SICA Viann Péi. Dakor. Ok. Sa i tourn a fon, sa. Ah oui, mé sa, sé in gro lindistri, mé sa sé lékonomi, in gro lékonomi a La Rényon. Ben, sé sa nou retrouv dan nout zasièt tou lé zour, hein. Bèl é bien. Ok. Alé, a plis. Di. Oui. Sa, la ou dékoup ali. La mi dékoup ali, i fo ke mi dékortik ali. Oui. Mi tir dan le plastik, le boiyo dsi. Oui, oui. Dakor. É i fo ke li fri in pé. Li lé gréné, li, apré. Li lé gréné, ouais. Ouais. Dakor. Li fri dedan, ouais. Ah, ok, ok, sé bon. Eric, la ou sa fé boir in kou, la ? Ben, mi fé boir in ti royal, konm di banna. Dèrnié kou li boir, la. Odi. Oui, mésyé. Apré zoignon, la, ou va mèt dé ti tomat. In tomat. In tomat. Ou mèt in ti tomat, sa, in ti tomat dedan. Dakor. Non. Ouais, ouais. Non, in ti tomat. É avèk sa, kosa i razout ladan, sé lé grin ? Le tamarin. Voilà le tamarin. Sa fine déza kui. Ah, dakor, dakor. Lé konmsa. Lé pa rien grin, lé pa rien grin. Oui, oui, oui. Voilà. La, ou razout sa dedan. Voilà. Ok. Ou razout sa dedan. Konmsa. Kosa ou fé la ? Ouais, ou dékal le poison, konm di. Ah bon ? Ah oui, dékal, in pé grat koshon, in pé grat poison. Eh, lé zoli, bann pérokè la, hein ? Ah oui. Son koulèr. Son koulèr lé zoli, bin. Ouais, kan ou gard sa dan lo, bin, in ti zafèr, in ti, koman ? Lapon. Bin. Lèv, ayi, sa lé zoli, ah oui, dan lo la. Zoli koulèr. Ah oui, fé in ti kari avèk. Lé bon ? Ah oui, in ti kari, in ti sos. In ti sos midi, sos a la kréol. Mi di, i manz la viann, la viann, mé in ti poison. Apré sa, ki manz pa poison, i manz pa la viann, mé la poison. Dakor. Mé lé bon. Mi di, bin la, i fo organiz anou konmsa. Dakor. Ke tout le moun lé kontan, i sort la. Alé, talèr. Talèr. La, sé in rougay mang karot. Rougay mang. Ouais. Mang. La, le mang lé la, le karot lé la. Dakor. Apré, kan la fine mélanzé, i di mang karot. Mang karot. Ok. Parske le moun i di mang karot. Mé amoin, di koman, mi fé le mang é le karot. Le mang é le karot. Ouais. Mèt in ti pé d'luil dedan, in pé d'luil. Oui. In ti pé d'luil. Parske mi èm bien, oui, mi èm bien kan mon zoignon lé bien roz. Dakor, dakor. Mé koté, apré, ou mèt dedan, apré, ou mèt dan le viann. Voilà. Dakor. Voilà. Ah, ok, ok, ok. Omoin, i donn le gou, i donn in pé de gou. Eh, Guino, alor, kosa ou fé la ? La, lé la, nou sa okip avèk le kari poison. Oui. Oui, lé konm, bin, la, la mizik lé terminé, bin, la, nou atann le marmit i sort. Nou va mèt in pé d'luil instan, kan li lé pré. La, nou gard in ti pé konmsa, nou va. La bann marmit 50 an, ah oui, sa marmit, sé vié, mon paran. Dakor. É, konm di, ladan mèm fé bon kari. Mé lé bon. Gard sa pran luil, mé zot i koné, mi gard souvan laba, Kanal Austral, mé la, zot i mèt bonpé luil dedan. Mé moin osi, mi mèt pa mal osi, hein. Parske mi mèt pa dolo dedan, mé luil, luil, fo mèt in ti pé kan mèm. Luil, fo de luil. Ba, kari poison, ou koné, sa fé in ti kari poison péroké. Ouais, ouais. É sa i sofé. Konm di, an mèm tan, le kari i kui, bin, mi remèrsi aou, Calix, d'èt la zordi pou lémision kuizine é mizik an mèm tan. Dakor. Mé, ou koné, la, ma bèl-sèr i di, i apèl Clarisse, i vé ke sé ou. I apèl Clarisse, i abit Saint-François, i vé ke sé ou. Fé in big up. Parske li èm aou bien dan Kanal Austral. Bin, mi di Clarisse tout suit, big up, big up Clarisse, é Kanal Austral, nou tout ansanm fé aou in gro big up. Voilà. Kontinié rogard Kanal Austral. É konm di, i èm bien Kanal Austral. Dakor. Bon, voilà, la, mi mèt lé zoignon. Ok. Ah, marmit lé bien sho, la. Ah oui. Sa lé ékri, konm di la. Oui, oui. Lé bien, li mont. Fo donn ali. Li fé son mizik, la, sa i fé. Voilà. Apré, la, sé lé zoignon, tout sa. Dakor. Sa, sé lé zépis ke Martin la prépar pou moin. Martin, oui. Ah oui, ali, toultan, kan nou sava ansanm Kanal Austral, bin, sé li mèm i prépar lé zépis pou moin. Dakor, dakor. Ah oui. Pou in foi, Kanal Austral sé déplas a Sin-Lé, i fé plézir anou, lé pèrsone de Sin-Lé, ke souvan nou mont laba Sint-Sizane. Oui. Pou in foi, nou fé plézir anou, mé Kalis lé avèk nou pou fé lémision zordi. Gino, oui. Sa out zépis i vien dedan apré lé zoignon, la, lo tan lé zoignon i frit in pé, pou nou, fo pa lès ali tro. Ladan, kosa nou la mèt ? Mé ladan, na zinzanm, na lay, na piman. Ouais. Voilà, mé zis sé sa, voilà. Ali sa, ali sa rant ladan, la. Ali sa rant ladan, la. Sé la, sé zépis in instan. Dakor. Oui. La, mi larg lé piman, lo zinzanm é lo lay, tout lété krazé avèk. Dakor. Nou mèt ali dedan. Voilà. Voilà, inpékab. Voilà. Lé bon, lé bon. Ah, la koulèr i lèv, la. Hein ? Ah oui, sa va. Sa la, la, sa i larg son ji. Ba, mèt ti fé, la, sa i dékouvèr, ma. Dakor. Lé bon. Lé ok. Ok. Alor, ésplik anou in kou vréman lo tamarin d'Inn, kosa i gingn fé avèk. La, lo tamarin d'Inn lé konmsa, hein. Oui. Voilà, lé konmsa. Sak i koné pa. Lé konmsa. Dakor. Néna dé ti grin dedan, konmsa. La, li lé demi mir, hein. Kan li lé mir, li lé konmsa, kan li lé mir konmsa. Dakor. Mé i pé manzé konmsa. Lontan, kan nou sort lékol, oui, nout granmèr té fé la kol tamarin, sa, pou nou. Sé koi ou apèl la kol tamarin, ou ? Lé konm la kol koko. Bonbon koko. Konm bonbon koko. Voilà. Té fé sa pou nou. Dakor. Mé mintnan, moin la invant in rosèt avèk lo tamarin, la. Fé kari avèk. Fé kari. Moin la ozé, moin. Oui, oui. Pèrsonèlman, moin la ozé, moin. É sé trè bon. Mé la, demoun sa plant pié tamarin d'Inn dan zot koin, la. Demoun sa planté é ou trouv api, ou va trouv su lo marshé mintnan. É son non, sé tamarin d'Inn mèm ? Nou apèl tamarin d'Inn, nou. Dakor. Parske sé an Inn, sa. Ouais, ouais, ouais. Nou apèl tamarin d'Inn. Dakor. Néna lo tamarin, tamarin péi, mé sa, tamarin d'Inn. É promié foi mi antann parl, i manz sa. Kèl az ou néna ? Ou néna in bon laz, ou néna in bon laz. La, vien ke la, vien, sé mésyé Zi pou antann sa. Ah oui, ah oui. Sé vré. Ouais. Sa son rékolt, hein ? Ouais. Dakor. É sa son morso pou manzé. Sa son morso, sa, ouais. É sa manzé bélié, sa. Bélié ? Manzé bélié, zoizo bélié. Sa son manzé, sa. Sa mèm sa, lé néna ta bélié. Ah oui. Pou li sa, lé pa tro bélié. Alé, vien trouv. Alé, la trouvé. Ou di, bin la, kosa ou pou fé la ? Bin la, mintnan, sé in shou d'banane. Oui. In shou d'banane. Avèk, domoun i koné banane, i manz lo banane. Oui. Mé moin, apré, néna lo baba. Oui. É moin, mi pran lo shou d'banane, lo shou d'banane, sa. Dakor. I fé ke i pran, sé dé tré tann dedan. On fé konmsa, konmsa. Pou gingn lo shou tré tann dedan. Ah, lo kèr, alor ? Ouais, lo kèr d'banane. Kèr lo banane. Lo kèr banane. Dakor. Voilà. Ok. I fo lé tann, par kont, hein. Oui, oui. I fo lé tré tann pou lé zot. Si ou lé dir, pa bon, i fo lé tré tann. Oui, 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 oui. Voilà. Pou rès ankor tro lo tann dedan. La, fo lo kari avèk. A fé mézir ou dévlop, ou tir lanvlop. Mézir lanvlop. Konm tro lé tann, la mi arèt apré. Ouais, ouais. Ba. Nana i fé salad avèk, mé moin, mi di ma fé kari avèk, moin. Dakor. Ouais. Dedan, la. Lo ti kèr dedan. Sé sa, lo ti kèr dedan, sé sa, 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 sa. Ouais, ouais, ouais. Sé sa, sé sa. É la, ou ash par ti morso konmsa. Par ti morso. Pou fé kari avèk. Oui, dakor. Ouais. Ouais, sé sa. É la, ma gingn in pé pli dir, mé pli tann, tout, tout sak lé tann. Ouais, ouais. Kan lé tann, la, mèm na ti fèy tann dedan, la. Lé myé ankor. Dakor. Ouais. É sa, é i fo fé bouyir avan mèt dan lo kari oubien ? Ba, fo bouyir in ti pé avan, fo in ti pé. Mèt pa vinèg, rien ladan ? Mèt in ti gou vinèg, pa bonpé vinèg, hein. Dakor. In ti gou vinèg dedan, in pé d'sèl. Dakor. É apré, la, komans fé avèk la viann. Voilà. Mèrsi. Apré, fé an salad osi, an salad osi, fé, salad osi, dakor. An salad osi, pé fé osi. Dakor. Ou fé kui, ou fé salad ? Salad, non. Ah, li, par kont, non, li. Parske ou pran, sé pli tann dan fé salad avèk. Dakor. Donk, ou pa bezoin fé kui rien. Non, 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 pa bezoin fé kui, ouais. Voilà. Dakor. Voilà. Ben, mèrsi, Odi. Ben, de rien. À bientôt. À bientôt, ouais. Sur Kanal Austral. Nouvèl rosèt, lo ko dan la tèt, sa i vien. Lé bon. Bon, voilà, l'émission se termine presque. La cuisine est faite. Il y a eu plusieurs cuistots. Donc, nou lé shé mésyé Odi zordi, 353, 23 53. 53. 353, chemin du Buisson. Alor, kosa ou la prépar pou nou zordi ? La, isi, sé in jeu de mots, hein. Oui. Pou moin, sé in jeu de mots, hein. Oui. I fé ke la, ma fé in mang karot. Mang karot. Sé mang avèk karot. Dakor. Mang avèk karot. Dakor. Apré, isi, ma fé le tamarin. Le tamarin sosis. Tamarin sosis, oui. Voilà, nou voi bien le gou sé tamarin. Ouais, le gou sé tamarin, dakor. Parèy poi. Voilà. Tamarin d'Inde, hein ? Oui, tamarin d'Inde, hein. Voilà. É isi, ma fé in boukané, le kèr banane. Kèr banane, dakor. Kèr banane, ouais. Dakor. É la, sé nout ami, ouais, voilà, in sivé pat koshon. Sé mon kouzin la fé in sivé pat koshon. Dakor. Ouais. Sa, lanti. Apré lanti, é sa, apré le ri. Ouais. Dakor. É Noël, le kari poison, sé touzour an dernié, sa. Ah oui, dernié, la. Tout lé paré, é omoin i manz sho, é lé rapid pou fèr. Dakor ? Sé pou sa le marmit lé ankor sur le fé. Voilà. Lé fini, la. Ah ben, lé zoli, an tou ka, la koulèr, hein. Alé, nou sa gouté, hein. Ben oui. Alé, mèrsi. De rien, Guy Noël, à bientôt. Big up Kanal Austral. Voilà, nou lé dovan, ben, la kuizine, avèk mésyé Odi. Nou remèrsi osi madam Odi, ben, dan zot kaz nou la zordi. Mi souèt azot in bon apéti, tout le repa lé pré. Azot, si zot na in ti zafèr pou di, zot i di. É, zot la poin la voi, zot. Marso, sa out lorkès sa, koman i apèl ? Racine Séga. Racine Séga, dakor. É ou té vé dir in afèr pou Racine Séga zordi ou la ? Bon, pa tro sa, mon bann mizisien la, tout la. Pa di ou sa fé big up pou kèlkin ? Ouais, tout la fami, pi voilà, hein. Dakor. Ben, mèrsi bokou pou lé dé troi ti morso la ralé. Ni artrouv.